Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi jamaah haji Aceh yang kamoe hormati. Di sinoe penerbang dari ruang kokpit nan lôn Iksan, kopilot dalam penerbangan uroe nyoe. Pimpinan phôn penerbangan uroe nyoe Kapten Julian Nugroho, pimpinan keudua Kapten Yudi Gatot. Ateueh nan mandum awak pesawat nyang bertugas uroe nyoe, kamoe ucapkan selamat datang dalam penerbangan Garuda dengan nomor penerbangan 2101 dengan tujuan Jeddah. Penerbangan ke Jeddah akan geutanyoe tempuh dalam watée 7 jeuem dan 35 minét. Cuaca di perjalanan diperkirakan cerah dan bacut berawan. Kamoe ucapkan teurimong geunaséh ka terbang deungon Garuda Indonesia anggota SkyTeam. Kamoe berharap jamaah haji mandum seunang deungon penerbangan dan pelayanan kamoe. Meunyoe na nyang jeuet kamoe peugét untuk menambah kenyamanan penerbangan, bék ragu na hubungi awak kabin. Terima kasih dan selamat menikmati penerbangan nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.